Hello. Hello sir, phung kaham. Phung kaham. Tabung ka? Bar call ma khlai khe ang Tipri Khorang channel. Oh, ani cherai ni oro mo phone hwnkhe ba tan tan ni rio khal khe no. Miya hor ni simi. Call khai mobile tongo. Sade. Call khaima to apni saiman khna. Tamo sagra de. Je nini bisingtwi kaisa kok okhorwi tongmani eba chini kisisa koktwma phaimani. Nini habanogo kisa bwrwini uporo nwng yak tisaka hinwi samani. Oh, amo yak tisaya, haino bo bai Soilobala hinwi ako Jaksorani. Ino yak tisaya. Ang yak bai ya, ang chengra khaikhe, bo bai ang somni chengra khaio. Hailami rok khaio, hwnkhe adino bo abono serious na kata, aswk se. Hwnkhe do jodi obo hai phatarno khlaikha, hwnkhe scale bai bini yak rok le bahai tisai miya rok wngwi tongkha. Bini yago riya bwle. Ang bini yago riya. Hwnkhe bini yago riya, scale kisa wngko abo kolok ya da, hwnkhe hai puila no baithaka, aboni pore haino acting khaima hai rikha ta. Acha, hwnkhe habanok rogo to obo hai, je rommani, je nukmani, kerong raida rogo to tongmani, habanok rogo to obo hai. Ao, ao, abo ani kulung khna, abo ang chengrani access lai khna ta. Hwnkhe tabuk tamni bagwi le obo hai koktwma rok chini thani phai, hwnkhe abono rwgwi kisa haste lukurokno sai khna rwgwi. Acha, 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 acha. Kok khai abo to bo bai to ang somni no ani kormi hisabe help khaio somni no. Hwnkhe kormi hisabe help khaitani bo bai to ang close no tongo. Atwi ya, hwnkhe abo kisa close sudu bo bai simi de na kubuni borok bai bo obo hai close o tong obo? Actually ang jeno hamjago bisi bono no ang chengra bo bisi khaio, aswk se. Thik hwnkhe bo ani khub best, karon bo ani khub best, bo actually jephru phano bo kam mai ang khe sir ano mo phwrwng ridi, ang phwrwng rio. Bo jottoni innocent borok. Bo jottoni innocent. Bukhukjwk ni, bukhukjwk Soinobala Debbarma to nini khuktwini chwng khnawi mankha je belaino hamjakmani borok eba khas borok hinwi. Kubuni tei bara baki borok rok, Ognabadi waisa rok, borok samung rwngya rok wng tongo, hwnkhe borok no mane yak bo tisaya ko keno. Ei a dino ekta ogoton wng thaka ta. Borok no khe ki nwng chuba glak de? Phiya ba nini khnawi mankha, hello. Hello. Tamo, ang khwnaya kho nini abo. Kok hwnkhe obo haino, teisa haino hai ki, je tini bukhukjwk Jaksora Ognabadi center ni bukhukjwk Soinobala Debbarma no to nwng belai no je problem to bo, e bazar o tongma ba. Sagre. Mane nwng chajago eba hamjago, obo to nini khuktwino chwng khnawi mankha. Close o tongo hinwi khnawi mankha. Phiya ba kubuni kwrwng kwrwng nini Ognabadi center ni bukhukjwk songno jodi borokno nwng hamjakya eba khakaya hwnkhe nwng borokni uporo le tam khlainai ni uansugwi tong? Na, ang bo bai kok bo saya, karon je problem wngano ang bo to close wngo hinwi yaphino ang bo to bono help khaio, jephru dorkar nango bo ani thani sir mo bahai khe khainai ang bono share khaio. Je jephru je Anganwadi worker negative chinta jodi khaikai ba je kuno negative samung jodi khaikai ang kok saya, ani aroni je worker tongo, a worker ni maidhome ang bono sao nwng kisa phwrwngwi ridi. Hai ta. Acha, hwnkhe aboni yagulo tini tei kisa obo haibo koktwma je CDPO sir, borom gwnang Dinesh Debbarmani hoite bo nono notice rijak kha eba Rikha miya WhatsApp o phaikha. Ang aboni bagwi no, mane ani bul wngkha hinwi yakwi no ang abo sir no bo saka. Abo to ang ai kaitani, ai ang saka. Thik no norokni bisingo, haba nokni bisingo obo hai cheklek laimung eba Cheklek ya, abo cheklek ya, abo cheklek mani kok lai ya. Khnawi mankha, lukurok bo khnawi tongo ba khnana. Je apni bukhuktwino chwng khnawi paikha, kisa cheklek kha. Ang bo sai tongo apni no. Phiya ba khoroksa bwrwi no tini haba nogo kaisa uniform chumjak, apni bo khoroksa duty o tongtwtwi, bahai khaiwi obo hai khlaiwi khoroksani bihikno eba khoroksani wngkono bwrwino, women no, hai khe obo hai haba nogo cheklek mani kwlai kha, abono twi khe Na, abo cheklek ya bwle, abo cheklek mani kok ya, abo chini bono ang kwrwng twi yako samani, "Hei, nwng abo tamo bul khaikha," hinwi yakoi abo se. Miya a gotna no wngo. Hwnkhe abono twi khatra no twi eba obono twi le bahai khe CDPO omswk serious nawi nono obo hai notice mani kwlai kha joto all. Kok kaya ani bul wngkha bobo sika. Hwnkhe ano bo Phatra khlaimani to jodi bwrwi khaimani chaya. Eba officer jodi complain khlaiya hwnkhe to tini CDPO bo saimanani kok ya, phiyaba phatra Naya to. Phatrani bisingo obo hai notice bo rwjaknani kok ya. Network. Habo to hasteni lukurokno bichar khainai je koktwma awaimani bisingo. Hwnkhe aboni bisingtwi tei kaisa obono swngmung tini jodi no norok kwnwi ni bisingo phatra thwnglaimani eba hamjaklaimani hinwi nwng thaijingo sao eba puito chalaimani hinwi sao. Na, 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 abo ya, abo ya, abo ya, abo ya, abo ya, abo ya, abo ya. Mane, as a worker, ang bono help khaio. Bini assistant, mane bini je samung maya. Abo hamjaklaima, it is, abo love himani ya. Hamjakma onek rokom tongo. Ang baboni kok sai. As a relation, o bad relation ya. As a worker ni bagwi ang bo innocent borok, bo kam maya. A kam no ang help khai ya koi rio. Abo love relation ya. Don't take it, karon apni jebaba sai tongo love, love, hamjakmani onek rokom abo. Ani worker hisabe ang bono help khaio, bono, bo ani kok borok bo khwnao, sei babe no ang bono help. Acha, help khlaio di, thik ase, abo chwng buji. O hamjakmani atwi relation ni kok ta sadi. Abo relation ni kok ya mo. Abono swngnani thangnai. Sano tei swngna thangnai bini bo je service khlai tongmani bukhukjwk Soinobala Debbarma bwswk kakha bo samung tangwi tongmani. Bwswk kakha, more than 25 years. 25 year, 25 year. Hwnkhe more than 25 years ni bisingo ang 3 bosor, 2 bosor mankha bono. Do, thik ase sir, abo buji. Aboni yago 25 year bo jodi service khlaimani bisingo, service khlaimani bisingo ki bo Anganwadi chalogwi maya de eba bo ki oboni system saimaya de bo obo hai khe chakri khlai tongmani klai abo bo luku. Na, na, actually, atwi kok sana kwrwi tabuk to chini Anganwadi manna hwnkhe mainly madhyamik pass nango, ekta quality nango. Bo tei agini quality batak nini kwtal raida onek kisu report phaio English ni madhyome. Ang bono phwrwngwi rio, abo sita. Sudu bono ya, chini je worker tongmani phwrwngo. Waisa wuisu bul wngkhai ba ang bongno kulwi rijago. Nog abo tamo ang nongno phwrwngwi rimani. Do abo buji mankha bo rwngyani bisingo nwng bono yak pholokmani eba bono help. Ni je deadline tongo 10 tarik borok. Acha, hwnkhe aboni yago ang kisa kulnai no. Obono paithok dige obono swngnai sir no. Ni swkang rohorna nango. Thik ase? Acha, thik ase sir, apni no paithago swngnani thangnai je tabuk je nini Anganwadi worker rok je nono je khorang twi sai tongmani eba tini chuno chwng bai kwrwng homani. Chwng to naidi, bui kwrwng kha hwnkhe srai srai khlaiwi chwng bujinani nango, diba? Sadi, sadi. Hwnkhe aboni bisingtwi tini norokni bisingo obo hai phatra thwnglaimani eba abono rwgwi tini haba nok rogo complain khlaimani yagulo to CDPO sir tini nono notice jari khlaikha. Khaikha. Ano khaikha. Miya, miya khlaikha. Tini ya. Tini to Sunday bwla. Tini Sunday, abono miya. Tini miya ano khlaikha. Nwng bai kwrwng. Ani no bul wngkha. Miya ni hoite abo to miya ta. Abono rwgwi tabuk je lukurok salai tong sokha tei khwnalai je omo hai, obo hino, je omo hai khe jeta haba nok rogo kok salaimani eba obo hai khlaimani. Hwnkhe chwng obo bo khwnakha, abo bwswk jora kubui chwng saimanya. Haba nogo tamo, kindly kisa prosno. Yo, oste khe jodi network bo kisa problem. Bazaro ang, bazaro ei kota bo. Haba nok rogo obo hai cheng chengra thwnglaimani kok ma sao. Cheng chengra rogo thwnglaimani rwgwi tini je chini thani o je koktwma man abo bwswk jora kubui chwng saimanya phiya. Acha. Chwng khnanani thani. Acha, kok khai hai se. Chwng to ekjon field worker. Chwng bo hai chwng choli maya. Chwng jotono no twi yakoi cholinai. Ang jodi officer hai khe jodi tongwi tongkhai, abo mo mwchangno, mwchangya. Otoyeb abo chini samungno hai joto bai close tongwi yakoi chini report collection ma khaina nangnai. Close kwrwi hwnkhe jibono success wngya. Ekjon SDM bo, ekjon BDO bo, jotokhon bo close jodi tongya hwnkhe jibono keb bai kuno mane success wngya kuno samung. Otoyeb a jinis no no chwng close wngo. Chini worker rok bai chini hini yakoi chwng cholio. Abono jodi baksa baksa jodi negative jodi uansuk khai, abo wngkha mane chini report rok ba jekono chini no loss ta. ekta wngkha jagao rohornani abo chwng rohor manglak quick somoyo. Ebong chwng to je rohor, mane chwng somni no report rok perfect collection wngo chini worker ni maidhyome. Hwnkhe chini worker jodi abono jodi chwng jodi bujiwi riya hwnkhe, kaham khai, hwnkhe borok bo ri maya wng thango. Otoya borok bai chwng close no chwng khaiya, mane tongwi ya koi, chwng report collection ma khaina nai. Ang do officer wngya koi, officer hai khe tomung khai khe to kuno dino chwng success bo wngya, ekta block bo success wnglak, ekta department bo success wnglak. No, belai no chwng bai bagwi to belai no chao, hai phano Abo ang somni no close wngna muchungo. Ang chengra thwngtwi kitsa ogoton goti kha, abo to ang bo map sankha miya sir no. Ya, atwi hai asa khayo, ang bo tabuk kisa change ma wng sinai, karon close wng khayo chwk je osubida wngano hiniya koi ang jibono babi maliya kha. Ai abo to tei tamsa sinai. Belai hambai chwng bai kwrwng bagwi chinti. Thank you, thank you.